Nos ta kinanan for di Motor World. Dikon? Pasobra awe mi ta bai introdusí bo sigur e MG3, e mas nobo. Pero no laga ami de suker bai bisa bo. Ban papia ku Natalie Beslip pa e bai duna bo tur e informashon ku abo mester. Ban papia ku Natalie. Natalie, bon dia. Natalie, presentá nos e MG3. Konta mi un poko di dje. Sí, nos di Motor World ta introdusiendo nos MG3 den gasolin i hybrid. Cual ta un MG 3 ta un modelo cu nos tin pa basta aña caba. Awor aki MG 3 a bin cu un full un modelo nobo, hybrid, un auto cu ta dunando bo, bo ta bay full tank un biaha pa luna. Cu un full tank bo ta coriendo di 800 pa 1200 kilometer, depende con e pia ta. MG 3 nobo aki a bin ni cu power window, power lock, power steering, su airbagnan cual ta hopi importante, control di radionan na stuur. E tin airco parti delanti, parti patras. E tin su USB portnan tambe parti delanti y parti patras. E autonan aki ta un auto ya conoci caba aki na Aruba y rond mundo. E autonan ta bini cu nan 5 Euro NCAP which cu ta algo hopi importante, e parti safety. Awor aki nos ta den, nos ta bisa den MG Hybrid, no lubida cu tin tambe den gasolin. Dus por awor aki nos ta den hybrid. Pito ta zona bon. Alright. E color, ban papia di e color. Mi ta den un color cora bibo masha bunita mes. Colornan ta hopi zuiver mes. E ta hala bo atencion ora bo ta riba caminda. E ta core hopi stabil. Bo por e tin su speed con el. Mas cu claro bo ta bo tin full e control pa locual cu ta trata di bo stuur y dal bo brek trankilo y nada no ta pasa. Pero mi tin Natalie hunto cu mi den auto. Ok, si, esaki ta un MG3 hybrid. Manera cu Leo por a ripara caba e auto ta pa hybrid e ta acelera mi por eigenlijk bisa e ta acelera un tiki mas pick up mas lihe cu un gasolin mes. E auto seguramente ta espacioso, kinana nos tur ta sinta den djele y e manera cu e auto ta core tambe ta hopi importante. Leo me por tuma nota con e bo ta sinta riba caminda, con su stuur ta. Y e parti safety tambe sin laga afo cu bo tin e control di radio na stuur, bo por contesta bo yamada y bo por cambia canal tur cos di dje. Dus tur cos por worde haci na bo stuurwiel sin cu bo tin cu buta bo mes y otro hende den peliger. E parti safety nan tambe bo por sinti un suspension cu ta sinti hopi dushi riba caminda, bo ta pasa, Leo ta pasando den e buraconan awor aki y ta practicamente ta manera nada no ta pasa, den avion no sta. Pero seguramente e ta un auto cu ta bin cu tur tur su featuresnan y den color tambe manera Leo a bisa nos tin diferente color kinan awor aki nos ta den un col un cora un color no simplemente cora solid pero un un color masha llamativo cu ta manera e e cora tono candy. E Natalie, bo a manera den e caso aki mane si mi acelera e auto anto mi lag'e bai e ta recharge? Si, corectamente. E motor mes cu e parti di hybrid nan dos mes ta traha hunto cu ora bo laga brake bai e tambe ta recharge cu tur eseinan. Y atrobe si laga afo cu e MG nan ta un autonan cu tin e 5 Euro NCAP ke men nan ta core cu nan ta conta cu tur e specificacionnan europeo cual cu awor aki bo por experiencia e ta un auto toch wel no un auto grandi no ta un SUV pero bo por sinti si riba caminda. E suspensionnan ta algonan tog diferente, bo ta sinti ku e outo ta koriendo hopi suabe. Suspension wise tambe ta un outo manera ku nos a kore awor hasi nos test drive, Leo por a ripará e ta un outo ku ta sinta hopi dushi riba kaminda. E tambe e ta bin ku su backup cameranan, backup sensors. E outonan tin nos tin dos model den nos hybrid, kual ta unu ku ta bin ku su 360 camera i tambe e ta bin ku su. Sí, 360 camera y su follow me home, e tin su welcome lights, tur eseinan cu al ta hopi importante. Sí, e interior, manera am Leo por a tuma nota, e interior ta bini un combinacion preto, toch saca cu un tiki shinishi den dje, e stitchnan cora, e ta combinacion con e preto, shinishi, anto bo ta haña e flat mat y tambe e preto bling tambe di dje. Kier a invita pueblo di Aruba, San Nicolas tambe sigur, pa bin djabièrnè awo dia 19, nos ta bai ta habri, nos ta bai tin un shopping night, e ta di ocho or di mainta te ku nuebe or di anochi. Nos ta enfocando mas pa pa e hendenan bin conoce nos auto hybridnan tambe, hendenan di San Nicolas ku tin ku kore di San Nicolas pa playa. Cual bo ta bay spaar kinanan, nos ta bay tin un special, nos ta bay duna un extra discount, cu mi no ta bisa e suma completo awor aki, pero si cu e ta bay ta un discount cu normalmente nos no ta duna. Y tambe mi kier a agrega tambe cu pa pueblo di Aruba sa cu ya caba MG ta un marca cu nos tin 15 aña caba cune. Fabrica a caba duna nos, normalmente nos ta dunando 5 aña di garantia, fabrica a duna nos awor aki 7 aña. Nos ta brindando e ora 7 aña, ora bo cumpra bo MG, bo ta gana 7 aña di garantia cune, cual cu ta algo hopi, hopi positivo. Fabrica tin un confiansa mas grandi den loke e ta produci. Mi kier invita boso pasa durante siman den nos working hours na Camacuri, na San Nicolas y sin laga afo cu e special evento cu nos ta bay tin diabierna awor aki. Atrobe mi ta menciona un biaha mas, dia 19 pa di 8 or y mainta te cu 9 or di anochi, nos ta bay duna un extra discount na nos sucursal di Curacabay. Cu mi ta invita pueblo di Aruba pasa cerca nos, ta bay tin un bon ambiente y tur hende ta welcome, invita pa bin pasa nos auto.